егетләр эше. Ә хатын-кызлар арасында буламы, юкмы, без һеҙгә хәҙер күрһәтеп үтәбеҙ. Шулай итеп, күҙ алдына килтерегеҙ, борон-борон заманда ир һәм уның ике ҡатыны. Күңелһеҙ. Нимә эшләргә? Әйе, әйе, Рөстәм. Сәлам. Хәлдәр нисек? Яҡшы, яҡшы. Ҡунаҡҡа? Киләм. Ә ҡыҙҙар буламы? Ах. Әлбиттә киләм. Ярай, пока. Рөстәм! Ғафура! Айнура, сығығыҙ әле. Юк, без оялабыз. Нисек инде оялабыз? Сығығыҙ тием. Я, сығам. Яшьтәр, мине ҡунаҡҡа саҡырҙылар. Ҡунаҡҡа? Эйе, тик икәүеңде лә алаймайым. Унда былай да ҡыҙҙар күп була. Шуңа һөйләшегеҙ, кемегеҙ бара. Мин барам. Юк, мин барам. Юк, мин барам, мин теге ваҡыт барҙым. Ә, һин мин йоҡтайым. Ә һин мама мунсаға керәһең. Ә мин күршегә йөрөйөм. Ә күрше һиңә йөрөй. Һинең мыйығың бар. Ә һинең мыйығың юҡ. Ә, ялгыш әйттем. Ә кемгә барабыҙ? Рөстәмгә? Хәмитовкамы? Юк, Затулинға. Ә, Затулинға. Вот, дигәнеме? Ой, Рөстәм, ишетеп ҡалмаһын. Рөстәмгә булғас, ту, мин, мин бара алмайым. Миңә тәҙрә йыуырға кәрәк. Ниндәй тәҙрә, беҙ тирмәлә йәшәйбеҙ. Университетта белгәннәр ҙә нимә һөйләгәнен аңлап та булмай. А, другое дело, СПТУ. А? Я, ярай, минең эштәр бар, үҙегеҙ һөйләшегеҙ. Ғафура, һин бараң инде. Юк, үзем бар. Унда Илшат Абдуллин була тиҙәр. Абдуллин? Әй, булһын юк, кисә генә күрдем. Һин бараһың. Юк, үзем бар. Әйҙә, туғай булғас, бәхәсләшәйек. Әйҙә. Кемдең буйы бәләкәй, шул бара. Мин барып килмәй, уңа барһаң. Ят, ят, ят килә, Әйҙә, тағы бәхәсләшәйек һуң. Әйҙә. Хәҙер мин теге яҡта торам. Я, кәләштәр, һөйләштегеҙме? Һөйләштек. Мин барам. Нимә сабаланаһың? Бар мөйөшкә бар. Мына, мына, нигә күпме һөйләйем? Әхилә! Нимә эшләйһең? Нимә тор? Эй, нимә эшләйһең? Әйе, Рөстәм. Кәләш ҡайтты. Киләме? Ә үҙең кил һуң. Я, я, әйҙә миңә кил. Кәләш ебәрмәй. Иҙән юҙыра. Я, ярай ату. Пока. Юғалттыҡ Рөстәмде. Ҡайҙа? Нимә булды? Бына ундай каблук аҫтында. Бына мин бер түгел ике бисәне ошолайтып тотам. Я, ярай. Мин йөрөп киләйем әле. Нимә эшләргә? Ней? Бар идәндә юҡ. Нигә? Әйҙә теге ваҡытта бар. Мин аттың башынан һыйпайым, һин ҡойроғонан тартаң. Юк, уй миңә оҡшамай. Әйҙә, хыялланып алайыҡ. Әйҙә, ете ҡаҙымаҡмы? Эйе. Ә беҙ икәү генә бит. Һин алты мәртәбә ырғырһың. Әйҙә. Һаумыһығыҙ, мин Мәликә, байҙың ҡатыны. Ни Ғәфүрә? Идәнде түгел, ни дива? Нисек инде? Нисек инде ҡатыны? Беҙ бит уның ҡатындары. Нисек инде? Димәк, ул мине алданымы? Был нимә килеп сыға инде ул? Тәүҙә мин, шунан яңылыш ҡына һин, бөгөн һин, иртәгә? Иртәгә ишәккә. Бер нимә лә аңламайым. Дөрөҫ, аңламайым. Беҙгә сәй эсеп алырға кәрәк. Әйҙә. Әхмәт Лотфуллин, Өс ҡатын. Димәк, был ир беҙҙе яратмай инде? Эт кеше. Һиңә ҡулыңса килешә. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аяғымдан төшә. Ой. Нимә эшләргә? Ҡасыр кәрәк был егеттән. Ысынлап та. Үткән аҙнала ғына Баймаҡта бер байҙың ете ҡатыны ҡасып киткән. Ҡайҙа барған ти? Ысынмы? Әйҙә беҙ ҙә шулай итәйек. Аяғынан ырғыйбыҙмы? Юҡ, беҙгә быға талаҡ әйтергә кәрәк. Мин һинең менән тулыһынса килешәм. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, быға талаҡ әйтәйек, китәйек беҙ бынан. Эй, бай, сыҡ бында! Китем! Юҡ, сыҡмайым! Сәхнәлә дүрт кеше тора алмай. Нимә тинең? Нимә тинең, нимә тинең? Сыҡ инде! Нимә эшләйһең? Һин беҙҙе алдағанһың. Нисек инде? Һин миңә нимә тинең кәләш хаҡында? Алтынды булмай, эй һылыуҡай. Әйҙә сыҡ миңә кейәүгә былай эш бармай. Миңә улай тимәне ул. Ә һиңә нимә тип әйтте? Тик тә тейберәтен. Алдаҡсы. Беҙ һиңә китәбеҙ, беҙ һиңә талаҡ әйтәбеҙ. Талаҡ! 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 Талаҡты һеҙ әйтә алмайһығыҙ. Һеҙ ҡыҙҙар! Талаҡты егеттәр генә әйтә ала, ирҙәр генә. Кем һиңә әйтте беҙ ҡыҙ тип? Беҙ бит егеттәр! Юҡ! Хөрмәтле дуҫтар, беҙ үҙебеҙҙең сцена менән нимә әйтергә теләнек? Ҡатын-ҡыҙҙар араһында дуҫлыҡ булмай. Улар араһында була тик берҙәмлек, уртаҡ фекер һәм ҡайһы ваҡытта ғына ултырып сәй эсә алалар. Беҙҙең командасы. Рәхмәт!